Marhay na banggi, tiyempo sa selebrasyon kan aldawnin mga obrero aabangan sa Biyernes, Mayo 1, ang paglunsar kan bagong tourism brand kan syudad ni Naga. Nagkapirang personalidad ang imbitado sa aktibidad na nagtugot magtaong suporta sa syudad maski Mayo nin bayad. Ipighiras ni Alcalde Leni Robredo daing pagduwa-duwa sa imbitasyon si Ann Kabogabol, kapamilya star Vice Ganda. Ininaman ang pagkakataon na madalan kan mga fans ang Filipino alternative rock band na River Maya. Gigibuhon ang launching kan tourism brand sa mahiwas na venue kaini sa Metro Naga Pacol Sports Complex kung saan ipigtalaan man ang First Isarog International Hot Air Balloon and Music Festival. Ika ako kita ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Naga ngunyan. Sangaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Division. Na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.